Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 23 tarík Októbar 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Sesame Streetor noiya rifuji kerektar loi rifuji fuaindóre katun daháiye USot. Arkanor Cokfiu tounor media diyat lokal maincé mukálef goré Cainis projekt ókkolor. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube ceneloré sabskraib goró. Ar hañsattú asé dé bel aikon gán sibi do. Añárar sócal midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Rohingya Muhammad Anuar adde híbar tinnúa fuaye noiya Rohingya katun Sesame Street sai bicí kúci zahér goijjé dé híyan zana giyé. Non-profit organization Burmese Rohingya Community mili geldé Októbaror 15 tarík Amerikar Wisconsin stateot Rohingya zin resettle óiye híinoré katun ibá daháiye dé híyan hóbor faa giyé. Burmese Rohingya Community ye mili katun banade Sesame Workshop loi mili Bangladecót asé dé Rohingya fuaindólla katun banaité ham gorér, zeçé hítara katunor zoriya fonná de tehzib ókkol cíkaitó saát buli hoór. Rohingya fuaindóre katunor zoriya adob kaida adde fonná cíkaibálla Sesame Street e Nur adde Azizor Rohingya kerektar ókkol banaiyé dé asé. Geldé 2019ot Anuar adde Trumbulloré Sesame Workshop e zugazug goijjíl, zeçé Anuare yar age Sesame Streetor babote nófune, zeçé katun ibá 1969 lóti duniyat soli aiyér dé asé. Bekkún Rohingya maa baf ókkol luksanit asé, zeçé Rohingya fuaindóttu honó fonná nái, ar fuain ókkol fattór meçi adde gas loi kélai dhoóñr óiye buli Anuare boyan diyé. Ar híbar hotá mozin híba Amerikat aiyí TV sai faijjé, zeçé híbaye yar age Sesame Streetor babote nódeké, zeçé rifuji kempot becbák Rohingya fuainde TV nódeké buli hoiyé. Rohingya ókkol bicí agolóti Bormat zulumor cíkar ói aiyér, zeçé geldé 2017ot zalem militariye Rohingyar uore jenosaid goijjíl, zinoré USA yó mani loiyé dé asé. Becbák Rohingya ókkol Bangladec adde dhákor dec ókkolor sáhara loileyó, 3000 Rohingya ókkol USor Wisconsin stateot resettle óiye dé híyan zana zar. Futul ókkol estemal gorí Sesame Street e fonná adde tehzibor babote katun ókkol banar, zeçé katun híba ehón duniyar bekkúnottún dhoóñr rifuji kemp Bangladecót geldé 2018 lóti Rohingya fuaindóre dahát dé asé. Añára Rohingya fuaindóre dhoóñr ódde héçe tehzib adde fonnár babote cíkaibálla sair, zeçé fuainde dhoóñr ói bála kissú gorít faribó buli Sesame Workshopor Social Impact President Sherry Westin e boyan diyé. Sesame ye hondilla gorí Rohingya ókkololla katun banai faribó híyan Bangladecór kemp ókkolot tahakik cúru goijjíl, zeçé hítara bái boin Aziz adde Nuror kerektar loi Rohingya zubanot katun bana cúru goijjé dé asé. Geldé 2020t COVID-19 olla katun ibá bana bon gorí dil, zeçé ehón abar USot asé dé Rohingya somazor maincór loi mili katun ibá abar banadde híyan zana zar. Arkanor Cokfiu tounor media diyat Cainaye bondor banaibálla saádde híinoré mukálef gorí aam maincé postar ókkol thaikké dé híyan zana giyé. Aam maincór dabi mozin hítarattú honó mocuwara noloi hókumote Cainaré bondor banaitó der, zinolla hítarattú mas dórit nofaribó buli hoiyé. Bondor yián banai lokal mas dóri ókkolor luksani gorón nosá, ar ehón bondor banaibar karwai ókkol bon gorón sá, zeçé projekt ibá goríbar age aam maincór mocuwara noloó buli postar ókkolot leikké. Endilla postar iín media diyar dháke dahá giyé, ziyán Cokfiur special tijaroti elakat asé. Geldé bicíbbare binná lóti añí postar iín deikkí, zeçé cip ókkol projekt cúru goríbálla balu loi aiyér, zinolla mas dóri ókkolor zalor luksani ór, ar kumpani ókkoloré hoileyó hítara decór hálot ókkolor faida loi Arkanor maincór uore zulum solar buli lokal manúic uggúaye boyan diyé. Center for Peace and Development Director U Tun Kyi zibá Cokfiu Special Economic Zone projektor babote tahakik gorér, híbar hotá mozin kumpani ókkole zailla ókkolottú honó hotá fusár noloi projekt cúru goijjé dé híyanolla aam maincé híinoré mukálef gorér buli hoiyé. Cainis kumpani ókkole projekt ibá gorédde héçe lokal mas dóri ókkol duk far, zeçé zailla ókkole 5 lak kiyas thiañ mas dóribálla lagaiyé, zinot ehón luksani ór buli U Tun Kyi ye midiyaré boyan diyé. Bondor ibá banaibálla geldé 2018t Bormar hókumot adde Cainar CITIC Consortium loi egriment óiye, zeçé sair bák gorí projekt ibá hótom goríbar hotá asé. Ehón bondor banaibar karwai ókkol soler, zeçé Cainaye US dollar 1.3 biliyon thiañ hóros goijjé dé híyan zana zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó folo gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.